To, tai dino, ang Tiwa rat roi phalje phara, Tiwa chade phalje na, phalje phara ang che Tiwa rat go, ang sai khumung tho khudum lung tho ba, khopja di khop mat khorong ching sokol bo, pasi khromano hon mathin ang tau nai dong, ebe, social media, to, আপোনালোকৰ চেনেলৰ নাম আছে? Malong News আছে, Hamren Ber- News, Kat News, Hamren, Abirta. Hebe thinda channel go, chang mathin ang na buthonga, khona sa karone ba ching pasi khroma karone tau ang nai dong bese aksi konda sokol Tiwa rat go ba ang sewa pangai stong sewa pangai. Lapen do-an a-Karbi rat atum aphan ta ili Karbi Anglong East West and anpen Dima Hasao do-an a-Karbi rat atum aphan ta neli kechengsi kardom pi-iklo kardom. To ang Tiwa khadar le ta, alosona rila ano seman ang do bahut siwa living do hiya, hiya khaibo. Be choli thana lo ang khosoi mantong je, ebe choli thana khosoi manan kunung ba nuane kunung sai sai, cheran manan kunung ang amono tuk nang do. Bese ang song aliwane pantha do aksi konda le che Tiwa, khorong siwa, Tiwa mat siwa, aro Tiwa roi rokom lawa pisa kanthi churi, thabo, nol thawa, chol thawa, che Tiwa chat, East Karbi Anglong, West Karbi Anglong, aro, pangchar Dima Hasao bothai do, isi ching Tiwa khada siwa, logolo, All Assam bothai do, thanda thebo ang, etha do, East West Karbi Anglong Tiwa, chasi thawa Tiwa rat rogo ang begolo na bothong go ang gina picha dong. Ye hega malong do ching, ebe Bharat Sadhin hongyawa ago Indama thai domang, aro Bharat Sadhin hongane phaso, ebe Karbi Anglong Council, District Council manane phore phara, bene phasa ching Indamang thai dong, aro Padiong thai dong, aro Bathali thai dong, bego sai man solok songkroman on manse ang etha nai dong. Bese ang etha, chinge Tiwa chat ro do eka mang do je, be 1951, bene age phara bo 1939 no, konong Sixth Schedule khongbidan lekhewane phoro bo chinge Tiwa pisai ro lidom sena na cha bego do hebe long do Sixth Schedule khongbidan ne bega. Ang bahut phoro na se sai susui nidong, bese isu lekha kon mandong nidong, bese ebe khongbidan mote, khongbidan dong do sogol kobo nola, sogol ko, sogol lo nola mana, sogol lo chola mane ebe khongbidan mote se liuna. Bese ebe khongbidan mote cholgai se cha khamunggai bo lagi nango. Bese ching andar mundar chola ligai do lagi nangya hon matin ang nido bese ang sogol Tiwa rat kobo, alosona rina pichara do pelo. Je bathu chingthang alivan cha chola ligai bo. Te Tiwa satron ta jonmo ongane 1986 so jonmo ongdom. Bisi phore phara chinge ST ching makhane Tiwa ro thawana, thawa ro do STP hon manse lekhewane thaidom. Bese sogol Tiwa rat ro, Sunday sur matin, andolon rigai bo namba officially kamchol matin, STH riga. Bene agolo, be 86 agolo chingdo ST Hills begama hongan umar be do, chingsi o panthau pigangga be thik begama lo hebe khongbidan no cha lekhan thai do ching Tiwa ro bo hegama thai do right do, Regional Council aro Village Council bene right thai do. Logol begodo mana phono, honggai bo mana phono honggai bo isu chingthung nang mano chap nang mano somon mon koba mano chola mano these mano manya bedo phase kada cholgai se siu. Romla khrom nanggai se bene kuti mano manya mai rana mano manya phase kada belo bo. Bese ching han hajar bin hajar, ijing phalja, ijing phalja, bijing phalja rithanan ya Tiwa rat ro bese. Ching sogol bo, ching judi thunge chabe nanggai do. Hebe su khongbidan no lekhane mote chingbo mano. Aro ching manyama de piga hong do, eta be BJP ro piga hong do, Village Council oso hona tin chapke do che Tiwa ro go. Be Village Council osto hona do, be do Fifth Schedule Rokom manliu, bekan se Fifth Schedule rokom e village council do chinga do nangya. Be do Fifth Schedule along do be panchayat mahase hongo, be panchayat do chinga isu Sixth Schedule area do hongya aro thangya. Bese hebe ga Sixth Schedule khongbidan aro bar bar son aro isu aro phuning be hebe khongbidan mote se ching chola ko the se ching age na ba age ne dine chai ro rokom aro age na ba begam alo ching mano aro lina rao. Ere chingko BJP ro do thapke do village council oson matin. To village council be village council to Fifth Schedule village council chian dorkar niya bekane sogol tiwara to charwa sai so se bul rigai do osong lo kuri poi bekon naya hon. Aro logo lo chinge Karbi Anglong Council do 1951 sono, manane aro bisina lo khejongane bisina do district council thaidam bene paso, andolon nang matin bade sandi sur matin sogol tiwa char che Karbi char andolon nang mati 1996 mano, MOU sign ruana ASDC party ni phalje para 22 ta power labana hajiga. Be 22 ta power e para, kicha 12 nombor, dopau bu sai kiriawa ma lekhewa thaida bedong do panchayati rule matse lekhewa ne hongga bese. Do cha honggai bo ASDC gobo ching chorjina liakha, cha gobo chorjina liakha mane bebure labane khorong go sunga lidong. Je ASDC ne mungo aro bo ching hemprek mano ba nothang mano na do phonyakha. Karon saja libia parcha se sakuri hongga be changga be appointment oso, 10 par appointment osari abese ASDC ru e mungo do aro nothang mana ba, hemprek mana do aro phonyakha. Bese eta ASDC do, bedo labar yakha. Plus